A ninnau'n byw mewn cyfnod mor ryfedd yn wir, heriol ac anodd. Dwi, dwi am dynnu'ch sylw chi am ychydig at adnod y welir yn llyfr cyntaf Samuel. The first book of Samuel, chapter 7 and verse 12, where we find these words. Here they are in Welsh to begin with. Yna cymerodd Samuel faen a'i osod rhwng Mispa a Shen, a'i alw'n Ebeneser, a dweud, Hyd yma y cynorthwyodd yr Arglwydd ni. Then Samuel took a stone and set it up between Mizpah and Shen, and called the name of it Ebenezer, saying, Up to now the Lord has helped us. Nawr, mae'n peth da iawn i ni gofio am waith yr Arglwydd yn y gorffennol, yn dyw, wrth reswm, ac i gydnabod ei, ei ddylanwad ym mywydau'r hen gymeriadau fel Abraham, Noah, Elijah, Moses, Joshua a Samuel fel darllenon ni yn yr adnod. But in remembering the hand of God in the lives of these great ancients, as it were, from the Old Testament, it would be much better and more beneficial for us to remember the hand of God in our own lives. Shouldn't we look at our own story as being just as full of God, as full of His goodness and His truth and His mercy and His forgiveness, as much a proof of His faithfulness in our own lives as in any of the lives of the saints who've gone in the past? Dwi'n credu ein bod yn gwneud cam mawr â Duw ei hun, cofiwch, os y'n ni'n credu ei fod wedi gweithio rhyfeddodau a gwyrthiau ym mywydau'r cenedlaethau a fu yn unig, a ddim yn gallu cyflawni'r un pethau yn ein hoes a'n, a'n dyddiau ni. May I invite you now for a short while to fix your thoughts on God in connection with yourselves, yn eich bywydau a'ch profiadau chi eich hunan. And while we think now of Samuel piling up the stones and saying, "Up to now, hyd yma, y cynorthwyodd yr Arglwydd ni." And if we can put the emphasis on the last word and change it to the singular and say, "Up to now, the Lord has helped me," then all the better. Beth am y garreg hon, de, y maen hwn o'r enw Ebenezer? Beth mae'r garreg fel petai'n dweud wrthon ni? Nid bod carreg yn gallu siarad wrth reswm, ond yn ysbrydol. Yn gyntaf, mae lleoliad y garreg yn arwyddocaol. The very spot of placing the stone is significant. That's my first heading. Yn ail, mae achlysur gosod y garreg yn arwyddocaol iawn. The occasion of the placing of the stone is also significant. Ac yn drydydd, mae'r ysgrifen a naddwyd ar y garreg yn arwyddocaol iawn hefyd. The inscription on the stone is also very significant, and that will be my final consideration. Lleoliad, achlysur, ysgrifen. The time, the occasion, the inscription. Felly yn gyntaf, beth am leoliad gosod y garreg? 20 mlynedd cyn hynny, 20 years previously to the placing of the stone in that very spot, on that very spot in Mishpah, between Mizpah and Shen, the priests of God were slain, and the Ark of the Covenant, holding the Ten Commandments of Moses, was taken away by the Philistines. Roedd e'n bwysig iddyn nhw i gofio am eu colled nhw ac am y reswm am iddyn nhw cael eu trechu gan y Philistiaid. The Israelites, they'd gone out at that particular time in their own strength, thinking that they could win the battle without the help of God. Shouldn't we be mindful and remember our defeats? Shouldn't we always be mindful of the times and places that we've ventured out in our own steam, as it were, and learned the lesson the hard way? Mae cof at, ac atgofion am leoedd felly yn ein bywydau yn helpu ni gobeithio i ymddiried yn fwyfwy yn Nuw, ymddiried ynddo ef am ei nerth a'n harweiniad ni ar hyd daith bywyd. And the field between Mizpah and Shen would also remind them of their pride. Eu balchder nhw. Na chi, peth ofnadw yw hen falchder mewn bywyd ar adegau, on'd yw e? It was pride that was their downfall. Beth yw'r hen ddywediad Saesneg na "Pride comes before a fall"? Their land had never been captured before, but their hearts had been captured by pride. And in so doing, they turned their backs on their God. And again, thinking that they could rely and venture out in their own strength and ability. Ac yn ogystal â balchder, roedd y lleoliad yn eu hatgoffa nhw hefyd am eu tristwch. This spot would also remind them of their sorrow as a nation. What a mournful chapter that was in Israel's history, the time following their defeat by the Philistines. Gadewch i ninne hefyd i gofio am ein tristwch weithiau, er mwyn cael ein hysbrydoli a cael hwb ymlaen i'r dyfodol i osod ein carreg bersonol ni o Ebenezer fel petai. We've had our sorrows, yes, we've had our sorrows as a nation, we've had our sorrows as a church, we've certainly had our sorrows as individuals. Think of it, no one can work their way through the mess and confusion of this life without experiencing sorrow. That's for sure. And isn't it in remembering the place of our sorrow that we can then say, "Up to now, hyd yma, up to now the Lord has helped us"? Lleoliad eu colled, eu balchder, eu tristwch. Ond dyw pethau ddim yn ddu i gyd, cofiwch. Don't worry, things aren't all that bad. They're not all bad. Roedd y lleoliad hwn yn fan edifeirwch iddyn nhw hefyd. This spot was also the place of their repentance. They came together to this spot to repent, to confess their sins and failings and shortcomings, to put away their false gods, Astaroth and Baal. Yno, yn Mispa, y sylweddolon nhw bod llaw yr Arglwydd ar waith yn eu bywydau nhw o hyd, ac fe ddwedon nhw, "Hyd yma y cynorthwyodd yr Arglwydd ni." A chyn symud ymlaen at yr ail bwynt, roedd lleoliad y Mispa yn fangre gyfamod newydd. It was also a place of a renewed covenant between God and his people. That was the significance of Mizpah. The meaning of the word Mizpah, by the way, is the watchtower or the lookout. And it's as if these people had come together to renew their covenant with God and to wait for him, to wait for him, as it were, in a watchtower or in a lookout. A phryd bynnag mae pobl Dduw yn edrych yn ôl dros y gorffennol, dylen nhw adnewyddu eu cyfamod gyda'u Duw. Rowch eich hunan i Grist o'r newydd wrth fentro ymlaen i'r dyfodol. And it seems to me that this spot where Samuel said, "Ebenezer," well, it was very similar in many respects to the position in which we find ourselves today in 2020. We've had our defeats, yes, we've still battled with our pride, that's from age to age. We've had our fair share of sorrows. But I also hope that we can say that we've humbled ourselves before God as well, wedi dod o'i flaen ef yn edifeiriol. And I pray that we want to renew the covenant between us and God today. And as we come to this Mizpah, this particular Mizpah, this particular watchtower of Eglwys Gymraeg Canol Llundain and every other church and chapel, that we also wait for him. Wait to hear what he has to say to us through the Holy Spirit. Deuwn gan ddweud, "Hyd yma y cynorthwyodd yr Arglwydd ni." Symudwn ni ymlaen felly at achlysur gosod y garreg. Let's consider for a short while the occasion of the placing of the stone. The tribes of Israel had assembled together unarmed in order to worship. The Philistines, of course, on hearing about the gathering, they suspected a revolt, yn enwedig gan gofio am leoliad y cynulliad, Mispa. Roedd y Philistiaid yn barod i ymosod ar bobl yn addoli mewn heddwch. And aren't we under attack constantly? Not physically, perhaps. Not physically, but metaphorically speaking, by trends and influences, by secular society and an ever-growing apathy and indifference to things related to church and chapel and religion. Beth nath Samuel ar yr achlysur? What did Samuel do? Hynny sy'n arwyddocaol i ni yn y stori. Samuel, the man and prophet of God, he rose to the occasion, as it were. And what he did was significant. He asked them to bring him a lamb, an innocent, pure lamb, in order to be offered to God as a sacrifice. Chi'n gweld yr arwyddocâd? Chi'n gweld y cysylltiad? Y cysylltiad rhwng oen Duw sydd yn tynnu ymaith bechodau'r byd. We found ourselves in similar circumstances on similar occasions. See and hear the parallel of the victory obtained by the sacrifice of the Lamb. Prayer and sacrifice, gweddi ac aberth. Dyna wnaeth Samuel, a dyna'n gwnaeth ninnau hefyd ym mhob oes. Gwaith, gweddi ac aberth. Mae Hugh Edwards yn ei lyfr City Mission yn dyfynnu Parchedig Geraint Thomas, Sherland Road gynt. Pan soniodd e nôl yn 1962, yn agos i 60 o flynyddoedd nôl, cofiwch. Wrth sôn am gynulleidfaoedd yn lleihau a chapeli yn cau. But the words are just as apt and relevant to us today, perhaps more so. "This present situation," meddai Geraint Thomas, nôl yn 62, "this present situation forces us to take our religion and our chapels more seriously. If we are to make an impression on the faithless Welsh, we have to show that worshipping God is all important to us. Christianity has to be utterly central to our lives, or it is nothing. Every member must demonstrate that his or her religion is wholly relevant, a privilege, and a necessity." Na chi ddweud mawr. Na chi ddweud mawr. Wel, dyna'r achlysur felly. Ond beth am yr ysgrifen? Having considered the place and the occasion, what about the inscription? The inscription on the stone. "Ebenezer, up to now, the Lord has helped us." A gallwn ddarllen yr ysgrifen mewn sawl ffordd mewn gwirionedd, ond yn gyntaf, mae'n rhaid ei ddarllen gyda phwyslais ar y gair "Arglwydd", y gair y mae'r cyfan oll yn dibynnu yn hongian arno megis. Hyd yma cynorthwyodd yr Arglwydd ni. Up to now, the Lord has helped us. That's the central word, the word on which the whole sense of the inscription depends. Not, of course, that they stood still and did nothing themselves. While we can glorify and thank God for the result, we're not supposed to deny and forget about our own human effort as well. Where there's little work done on our part, there's little result seen either. Ond mae'n rhaid i ni gyfadde wedyn ni. Mae'n rhaid i ni gyfadde pan fo gwaith mawr yn cael ei gyflawni yn a thrwy yr Arglwydd, mae'r gwaith yna'n cael ei wneud. The conversion of souls, the revival of any church can never be done by human means alone. It must be done by the work of God. Ni wedi darllen yr ysgrifen gydag un pwyslais. Beth am droi nôl ychydig at ddechrau'r frawddeg? Hyd yma, up to now. And in putting the stress on another part of the sentence, it seems as if it's pointing backward to the past, up to now. Edrych nôl dros eich bywydau chi, 20, 20, 30, falle 30 o flynyddoedd, a gallwch ddweud hyd yma, up to now. Ond nid ydyn ni gyd yn gallu dweud hynny. Say that, each and every one of you, through good times, through bad times, in joy and in sorrow, in times when our faith has been strong, and during periods perhaps when we've been racked with doubts and, and temptations, up to now, hyd yma, y mae'r arglwydd wedi ein cynorthwyo ni. And as we draw to a conclusion, the words may also be read as looking forward, gan edrych ymlaen i'r dyfodol. Because you know, when a person gets to, to that certain point and writes up to now, there's a suggestion, there's an implication, isn't there, that there's, there's a certain distance to be travelled again, up to now. Up to now isn't the end of things. Mae mwy o foroedd i groesi, mae mwy o fynyddoedd i'w dringo, ond os yw e wedi bod gyda ni hyd yma, mi fydd e gyda ni hefyd i'r dyfodol. As sure as God has helped us up to now, he will help us to the end of our lives and beyond. Chi'n cofio geiriau Iesu ei hun yn Efengyl Matthew? Behold, I am with you always. Jesus' words, echoing those words from, from Deuteronomy, be strong and courageous. Do not be afraid or terrified, for the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Ac wrth i ni felly i osod carreg ar ben carreg o'n bywydau ni megis, gallwn ni ddweud yn llawn argyhoeddiad, yma codaf Ebeneser. Hyd yma y cynorthwyodd yr arglwydd ni, a hynny er gogoniant i'w enw. Amen.